Mejuah-juah man banta senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan. Selamat berngi man banta kerina. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, jumpa ka kita i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta secara live streaming, secara gabungen i bas runggun GBKP Bandar Baru i bas berngi enda. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, enggo ndai si oge kerna bahan PJJ-nta, e me i bas Roma 5 ayat 1 seh 5. Enda mengambil topik, e me rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan. Surat Rasul Paulus man perpulungen i kuta Roma enda, situhuna enda itulis i bas tahun 57. Nah, 57. Janah Rasul Paulus sendiri situhuna lenga bo seh ku Roma. Nah, lenga bo seh ku Roma i bas ia meritaken kerna Berita Si Meriah. Tapi arah suratna enda, Rasul Paulus mpeseh pesan man perpulungen kalak Kristen i kuta Roma, segelahna min perpulungen Kristen i Roma, banci ia nggeluhken kegeluhen si mbaru. Kegeluhen si mbaru. Engkai maka bage? Sebab mbue kal i bas perpulungen lenga situhuna erpengangka kuga kin nggeluhken geluh si mbaru ningen e. Jadi Rasul Paulus enda situhuna nuriken maka kalak Kristen e me kalak si enggo itebus Jesus Kristus. Ia enggo iperembakken Dibata erkiteken lias ate Dibata, erkiteken keleng ate Dibata, si enggo emperdameken manusia ndai ras Dibata i bas Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal. Ya, si enggo nebusi dosa-dosa manusia salu darehna si mambur i kayu persilang. Jadi dosa ndai situhuna upahna e me kematen. Tapi Dibata la ngena atena kita mate seh rasa lalap. E maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, Jesus Kristus e, ngenanami kiniseran seh mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosanta. Bage me kelengna ate Dibata, keleng atena si mbelin e. Banci ogendu kari bas Johanes 3 ayat 16. Perban bagem kelengna ate Dibata doni enda. E maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah kasa kalak si tek man Anak e la mate, tapi gelahna daten kegeluhen si la erkeri-kerin. Nah, jadi Dibata situhuna enggo erbahan sada karya penyelamaten nandangi kita si perdosa, gelah kita nggeluh i bas dame. Jadi, adi enggo nggeluh i bas dame si enggo iperembakken Dibata jine ku diriNa arah AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate guna nasapken dosa-dosanta, tentu kerembaken arah AnakNa Jesus Kristus e erban kita mejuah-juah, erban kita selamat. Nah, janah perkuah ate Dibata si mbelin e, kasih karunia Allah yang begitu besar, emkap sola grace nina Bapa Gereja i bas abad pertengahen, Martin Luther, tah pe Johannes Calvin, bage ia. Jadi, perkuah ate Dibata ndai situhuna harus sirespon. Alu kai irespon? E me alu kiniteken, sola fide. Sola fide. Nah, jadi, arah kiniteken pe situhuna, Rasul Paulus tek bahwa Dibata tetap ngarak-ngarak ia i bas mberitaken kerna Berita Si Meriah. Nah, ia mbue ngenanami kiniseran, melala kal tantangen si man alankenna, ia i bas menghadapi berbagai-bagai perbeben kiniseran, ngasup ia erkiteken kai? Erkiteken kinitekenna man Yesus Kristus si enggo leben ngenanami kiniseran, bahkan ngadapi perbeben seh mate kayu persilang, keke bas si mate nari guna nangkih ku Surga, guna nikapken ingan si tahan seh rasa lalap. Jadi, e makana Rasul Paulus situhuna enggo pang ia ngatakenca bahwa hidupku bukan hidupku lagi, tapi Kristus yang hidup di dalam aku. Bagem ia, bagem kiniteken Rasul Paulus i bas ia mberitaken kerna Berita Si Meriah. E makana tentu kita pe sebagai perpulungen, sebagai kalak si erkiniteken man Yesus Kristus, labo pulah i bas kiniseran, perbeben, kebiaren aru ate. Terlebih-lebih i bas kita menghadapi masa-masa sulit erkiteken pandemi COVID-19 enda. Mbue kal kearun ateta, mbue kal kebiarenta. Tapi tek kita maka Tuhan nampati kita alu Kesahna Si Badia, gelah kita ngasup ngalakenca kerina perbeben geluhta. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, em si erbanca kita ermegah i bas kiniseran, lit saber ate, tahan uji, janah lit pengarapen. Maka dosa e me upahna kematen, tapi la isehken e man banta, sebab enggo e italuken Yesus Kristus si enggo mate i kayu persilang. Si enggo mate i kayu persilang guna nyelamatken kita. Alu bage dage, tentu kalak si enggo iperembakken Dibata i bas kiniteken arah Yesus Kristus, tahan ngalaken kiniseran, bagi enggo ialami Rasul Paulus i bas ia mberitaken kerna Berita Si Meriah. Enda lebe si pemena. Ence si peduaken, kalak si erkiniteken man Dibata maba dame. Perlebe tentu kempak dirina jine, diri sendiri. Sebab 1000 musuh boleh kita taklukkan, tapi adalah sulit untuk menaklukkan musuh, yaitu diri sendiri. Perlebe bas pribadi, setiap pribadi ngasup ia baba dame. Bage pe ku bas jabu, keluarga sangkep nggeluh, tengah-tengah gereja, tengah-tengah masyarakat, i ja kita tading i babo doni enda. Ate Dibata gelah kita baba dame erban si mehuli si ngena ate Dibata. E si peduaken. Ence si peteluken, maka kalak si enggo iperdameken Dibata tentu maba kejuah-juahen, maba keriahen, tahan uji i bas perbeben, i bas ngalaken kerina perbeben, tantangen si menghadang i tengah-tengah kegeluhen. Seh maka kiniteken em peturah pengarapen. Maka pengarapen enda siarapken maka seh pagi paksana Tuhan, ya, membuat segala sesuatu indah pada waktuna. Jadi bage me senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, si banci irangkumken kami kerna bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, Dibata tetap terpuji. Mejuah-juah kita kerina. Amin.